Bonsoir à vous, chers frères et sœurs bien-aimés en Christ. Que la paix du Seigneur vous entoure en ce moment précis. Que sa présence douce et rassurante vous enveloppe là où vous êtes. Vous êtes ici sur Prions ensemble. Et je vous bénis pour avoir choisi de finir votre journée avec Dieu. Car venir à lui dans le calme du soir, c'est remettre entre ses mains ce que nous ne contrôlons plus. C'est lui offrir nos combats, nos silences, nos fatigues, mais aussi nos joies et nos actions de grâce. Ce soir, je vous invite à déposer vos fardeaux, à ralentir votre rythme, à fermer les yeux si vous le souhaitez, et à simplement respirer profondément. Prenez un moment pour lâcher tout ce que vous avez porté aujourd'hui. Les responsabilités, les inquiétudes, les attentes, les luttes invisibles. Ici, dans cet espace spirituel, vous êtes en sécurité. Vous êtes entendu. Vous êtes porté. Vous êtes aimé. Nous allons nous appuyer sur le psaume 65, un psaume magnifique qui parle de la visitation divine, de la pluie abondante, de la bénédiction des semences et de la joie que Dieu dépose même dans les lieux les plus secs. Ce psaume est une invitation à faire confiance à la providence divine, même lorsque nous ne comprenons pas encore tout ce que Dieu prépare. Ce soir, nous allons prier ensemble comme une famille, comme un peuple qui se confie au Très-Haut. Vous n'êtes pas seul. Même dans la solitude de votre chambre, il y a des milliers d'âmes qui, comme vous, élèvent leur voix vers le ciel en cet instant. Et moi, votre sœur dans la foi, je me tiens avec vous. Peut-être que vous avez vécu une journée difficile, pleine de tensions, d'incertitudes. Peut-être que vous ne voyez pas encore les fruits de vos prières. Peut-être que vous êtes à bout de force. Mais laissez-moi vous dire ceci avec foi. Dieu est toujours à l'œuvre, même quand tout semble silencieux. Ce soir, nous allons nous reconnecter à sa promesse, puiser notre repos dans sa fidélité, et nous abandonner avec confiance entre ses bras puissants. Alors, ouvrez votre cœur. Préparez-vous à être visité. L'Esprit du Seigneur est là. Il est prêt à vous restaurer, à vous parler, à poser sa main sur votre nuit. Entrons maintenant dans cette prière. Seigneur mon Dieu, en ce soir qui tombe doucement, je m'avance vers toi avec respect, silence et foi. Le tumulte du jour s'éloigne, les voix s'éteignent peu à peu, et dans le calme de cette nuit, je viens me prosterner devant toi. Tu es celui qui m'a porté tout au long de cette journée, celui qui m'a préservé même quand je ne le savais pas. Ce soir, je ne veux pas m'endormir sans te dire merci. Merci pour la vie. Merci pour la respiration. Merci pour chaque pas, chaque rencontre, chaque parole que j'ai pu prononcer aujourd'hui. Même dans mes faiblesses, tu es resté fidèle. Même quand j'ai douté, tu es resté constant. Même quand j'ai oublié de te parler, toi, tu as continué à veiller. Ce soir, Seigneur, je t'ouvre mon cœur. Je te livre mes pensées, mes sentiments, mes espoirs et mes frustrations. Je te présente cette journée comme une offrande imparfaite, mais sincère. Je sais que tu es celui qui reçoit les choses telles qu'elles sont, sans jugement, sans accusation, mais avec un amour pur et paternel. Tu es celui qui, comme le dit le psaume 65, exauce la prière. Ô toi, qui écoutes encore les soupirs de ton enfant ce soir, incline ton oreille. Reçois mes mots, mais aussi mes silences. Car parfois, Seigneur, je n'ai plus les mots. Je n'ai plus que des soupirs. Des regards vers le ciel. Des battements de cœur inquiets. Mais toi, tu comprends tout cela. Tu traduis mes gémissements en intercession. Tu prends mes soupirs et tu les transformes en semences de paix. Tu es le Dieu qui pardonne les transgressions, le Dieu qui purifie nos cœurs quand nous venons à toi. Alors je viens, les mains vides, mais le cœur ouvert.
Lave-moi de ce qui, aujourd'hui encore, m'a éloigné de ton regard. Délie mon âme de ce qui m'empêche de dormir en paix. Pardonne les paroles de trop, les gestes mal placés, les pensées confuses. Je veux finir cette journée lavée, restaurée, renouvelée. Seigneur, je t'invite à visiter mon sommeil. Tu es le Dieu des nuits autant que des jours. Rien ne t'échappe dans l'obscurité. Viens parler à mon esprit pendant que mon corps se repose. Viens réparer ce qui a été brisé dans ma pensée. Viens redonner espoir là où la lassitude s'est installée. Viens semer ta parole comme une lumière dans mon subconscient. Fais de ma nuit un champ fertile où tu déposes la pluie de ton esprit. Je te rends grâce pour chaque protection invisible de cette journée. Les détours évités, les pièges déjoués, les accidents esquivés. Je ne les ai peut-être pas vus, mais je sais que ta main a été sur moi. Et ce soir, je te dis merci pour ce que tu as fait sans que je m'en rende compte. Merci pour les noms que je n'ai pas compris, mais qui m'ont sauvé. Merci pour les retards qui étaient en réalité des protections. Merci pour les silences qui cachaient un plus grand oui. Seigneur, je m'abandonne à toi ce soir. Je dépose mes responsabilités, mes projets, mes enfants, ma maison, mon cœur, mon avenir tout entre tes mains. Car je sais que toi seul veilles sans dormir. Toi seul connais le chemin du lendemain. Et je peux m'endormir, confiante, car tu es là. Père éternel, en ce moment sacré où la nuit s'installe, je te rends gloire pour ta fidélité. Tu n'as pas changé, même si mes émotions, mes pensées, ou les circonstances autour de moi ont fluctué tout au long de cette journée. Toi, tu es resté stable, inébranlable, mon rocher au milieu de la tempête. Alors que je te parle, Seigneur, je sens ton esprit qui descend doucement comme une rosée du soir. Une paix qui ne vient pas du monde, mais de toi. Une paix qui ne dépend ni des circonstances ni de la logique, mais qui naît du simple fait que tu es là. Et je t'adore, non pour ce que je reçois, mais pour qui tu es. Tu es le Dieu du psaume 65, celui qui visite la terre et la féconde. Ce soir, je te demande de visiter mon cœur de la même manière. Qu'il soit une terre, Seigneur. Une terre parfois aride, parfois fatiguée, parfois déçue, mais toujours disposée. Oui, Seigneur, je te donne cette terre intérieure, mes émotions, mes souvenirs, mes blessures, mes espoirs, mes prières non exaucées. Je t'ouvre cette terre, et je te prie, fais couler ton eau. Arrose, Seigneur. Inonde. Rends fertile ce qui ne portait plus. Ce soir, je ne te demande pas seulement une bénédiction visible. Je te demande d'être en moi une source. Un puits profond qui ne tarit pas. Que même dans les jours secs, ma foi reste humide de ta présence. Que même lorsque je ne vois rien bouger autour de moi, je garde en moi le chant de l'espérance. Seigneur, je te présente les fatigues du corps. Oui, ce corps qui a couru, travaillé, porté, tendu, plié toute la journée. Viens poser ta main de guérison sur lui. Touche les muscles tendus, les jambes fatiguées, les nerfs échauffés. Viens apporter le repos, non pas seulement physique, mais aussi nerveux, émotionnel, mental. Viens délier les poids invisibles que j'ai portés aujourd'hui. Viens desserrer les mâchoires serrées, adoucir le front plissé, calmer le rythme cardiaque. Car c'est toi, Seigneur, qui donne le repos véritable. Et je t'apporte aussi, Seigneur, mes préoccupations financières. Tu sais ce que j'attends, ce que je redoute, ce qui m'empêche parfois de dormir. Mais ce soir, je ne veux pas ruminer ces pensées. Je les prends une à une, les factures, les projets bloqués, les besoins pressants et je te les confie. Je te les dépose comme on dépose un fardeau. Je te les offre, Seigneur, non pour fuir mes responsabilités, mais pour te reconnaître comme mon pourvoyeur. Celui qui pourvoit même pendant la nuit, même quand je dors, même dans les saisons d'attente. Je me souviens de ton action dans ma vie. Je me rappelle les fois où, au dernier moment, tu es intervenu. Quand je ne savais plus quoi faire, tu as envoyé une main, une parole, un miracle. Tu as toujours été fidèle, Seigneur. Et je crois que tu le seras encore. Alors, en cette nuit,
Je te rends déjà grâce pour ce que tu fais en secret. Merci pour les connexions divines qui se préparent. Merci pour les décisions en ma faveur qui sont déjà en discussion. Merci pour la paix intérieure qui grandit. Merci pour les pensées renouvelées, les rêves inspirés que tu vas semer pendant mon sommeil. Oui, Seigneur, je te fais confiance. Je te laisse les commandes. Je relâche le contrôle. Car tu es Dieu, et je suis ton enfant. Éternel mon Dieu, alors que la nuit étend ses voiles sur la terre, je te loue pour ta bonté incomparable. Dans le silence qui s'installe, dans la lumière qui baisse, je découvre une autre facette de toi. Tu es le Dieu du repos, le Dieu des saisons calmes, le Dieu des respirations profondes. Et ce soir, Seigneur, je ne cherche pas tant des réponses, je cherche ta présence. Je n'ai pas besoin de tout comprendre. J'ai seulement besoin de te sentir près de moi. C'est cela, mon vrai besoin. Plus que l'argent, plus que les miracles visibles, plus que les portes ouvertes, je désire toi. Être rassuré par ton regard, porté par ta voix, couverte par ta main. Comme il est écrit dans le psaume 65, tu visites la terre, tu la fécondes, tu l'enrichis abondamment. Seigneur, ce verset résonne en moi ce soir. Je le prends comme une promesse personnelle. Visite ma vie, Seigneur. Visite mon foyer. Visite mes pensées. Visite ma saison. Même si tout semble endormi, même si rien ne bouge encore, je crois que tu es déjà à l'œuvre dans l'invisible. Ce soir, je déclare avec foi, mon terrain n'est pas stérile. Mon cœur n'est pas sec. Mon avenir n'est pas flou. Tu es en train d'enrichir la terre de mon quotidien. Et même si cela ne se voit pas encore, je te loue par avance pour l'abondance que tu envoies. Tu es ce Dieu discret qui agit dans les racines, qui fait germer dans le secret. Ce que je vis aujourd'hui est peut-être une nuit, mais la pluie tombe déjà quelque part. L'eau s'infiltre doucement, les semences se réveillent, le processus est lancé. Et je refuse de douter simplement parce que je ne vois pas encore. Car la foi ne se nourrit pas de la vue. Elle se nourrit de ta parole, de ta fidélité, de ton caractère. Seigneur, je me souviens de ton œuvre dans le passé. Combien de fois m'as-tu surprise? Combien de fois ai-je pleuré un soir et chanté au matin? Combien de fois ai-je cru que tout était perdu? Mais toi, tu préparais une percée. Je ne peux pas oublier cela. Ce serait renier ta fidélité. Alors je proclame, ici, maintenant, dans ce moment sacré du soir. Colombe, mon Dieu pourvoira à tous mes besoins. Colombe, mon Dieu ne m'abandonnera jamais. Colombe, mon Dieu est en train de préparer une moisson, même si mes mains sont encore vides. Je te confie aussi, Seigneur, ce que j'aime. Ma famille, mes enfants, mon conjoint, mes parents, mes amis. Je te demande de les visiter comme tu me visites. De déposer dans leur nuit une paix tangible, une joie discrète mais réelle. Qu'ils soient couverts, protégés, gardés sous tes ailes. Et s'il y a des tensions entre nous, Seigneur, je te prie, viens déposer ton pardon. Viens adoucir les cœurs. Viens restaurer les liens. Car tu es un Dieu de réconciliation. Tu répares ce que l'humain a cassé. Tu réunis ce qui a été dispersé. Et ce soir, je te laisse faire ton œuvre. Dans le calme de cette nuit, je me tiens devant toi, nue d'artifice, débarrassée de tout masque, vulnérable, mais confiante. Tu vois tout. Tu sais tout. Tu prends soin de tout. Je me couche dans ta paix, Seigneur. Car tu es mon berger, et rien ne me manquera. Ta pluie tombe sur ma vie. Ta bénédiction m'accompagne. Ton amour me couvre. Et je te rends grâce, non pas seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Éternel, toi qui sondes les reins et les cœurs, je viens encore devant toi. Non pas pour te convaincre d'agir, mais pour me disposer à te faire confiance. Ce soir, je te donne l'espace. Je te donne le droit de m'enseigner, de me corriger, de me purifier. Car je sais que tu m'aimes trop pour me laisser comme je suis. Tu es ce Père attentionné, ce berger tendre, ce roi compatissant. Et même si mes journées sont pleines d'agitation, quand vient le soir, c'est vers toi que je me tourne. Tu es ma paix. Tu es mon abri. Tu es la réponse silencieuse à mes questions criantes. Seigneur, tu dis dans ton psaume que tu dresses la terre avec soin. Tu l'arroses, tu la rends féconde. Tu couronnes l'année de tes biens. Alors je crois de tout mon cœur que tu fais de même avec ma vie. Tu es en train de la préparer à porter du fruit. Même dans le repos, tu travailles. Même dans la nuit, tu bénis.
Même dans le sommeil, tu places les éléments de la réponse que j'attendais. Je crois, Seigneur, que tu es en train de faire du neuf. Là où j'ai expérimenté le manque, tu prépares une abondance stable. Là où j'ai connu le rejet, tu élèves ma tête. Là où j'ai vu la stérilité, tu fais jaillir une source. Et ce soir, je t'élève, Seigneur, non pas parce que j'ai tout reçu, mais parce que je sais que tu n'as pas fini. Ce que tu as commencé, tu l'achèveras. Je ne suis pas oublié. Je ne suis pas négligé. Je ne suis pas seul. Tu es là, et ta main m'enveloppe. Je t'offre aussi mes efforts du jour. Tous ces gestes que personne n'a vus. Ces décisions prises en silence. Ces luttes surmontées dans les coulisses. Ces prières murmurées à voix basse. Seigneur, rien de tout cela n'est perdu. Tu as tout vu. Et je crois que tu récompenses la fidélité, même quand elle n'est pas applaudie. Je te rends grâce pour les petites victoires de cette journée. Peut-être que je n'ai pas tout réussi, mais j'ai tenu bon. J'ai prié. J'ai aimé. J'ai espéré. Et c'est déjà une victoire. Car le véritable combat, Seigneur, ce n'est pas de tout contrôler, c'est de te rester fidèle même quand tout chancelle. Ce soir, je te demande une chose, renouvelle ma force intérieure. Remplis ma coupe. Donne-moi ce second souffle qui me manquait. Tu sais que parfois je souris dehors mais je suis épuisé dedans. Mais toi, tu viens me restaurer sans bruit, sans forcer, sans condamner. Tu sais comment parler à mon âme. Tu sais comment relever ma tête. Tu es ce Dieu qui ne brise pas le roseau froissé, qui n'éteint pas la mèche qui fume. Tu es doux, Seigneur. Et je te prie pour ceux qui, ce soir, sont à bout. Pour cette sœur qui a tout donné mais qui se sent vide. Pour ce frère qui garde la face mais qui n'a plus la force de prier. Pour cette maman qui pleure en silence. Pour cet étudiant perdu, pour ce couple en crise, pour cet homme blessé. Seigneur, visite-les. Déploie tes bras autour d'eux. Parle dans leur nuit. Fais-leur savoir que tu les vois encore. Tu es le Dieu qui fait lever les aurores dans les ténèbres. Tu es celui qui fait fleurir un désert. Et ce soir, je t'adore pour tout ce que tu fais en silence. Car même si les hommes ne voient rien, moi, je te sens. Et cela suffit. Seigneur, en cette nuit qui s'installe lentement, je viens encore à toi, les bras ouverts, l'âme offerte. Ma voix peut être faible, mais mon cœur est brûlant. Car je reconnais que tu es la seule source intarissable de paix, de restauration, et d'espoir. Tu es celui qui m'a vu avant que je sois formé, celui qui m'a aimé avant que je t'aime. Tu es mon rocher dans le chaos, mon abri dans la tourmente, ma lumière même dans la nuit. Et ce soir, dans le silence, je médite sur ton œuvre. Ce que tu fais dans ma vie, Seigneur, dépasse ce que mes yeux perçoivent. Même quand tout semble figé autour de moi, je sais que ton esprit est à l'œuvre. Tu ne dors jamais. Tu ne te lasses jamais. Et c'est pour cela que je me repose entre tes bras ce soir. Car je sais que pendant que je dors, toi, tu travailles. Tu poses des fondations, tu réalignes des choses, tu prépares ce que je n'ai pas encore imaginé. C'est dans ta fidélité que je me couche en paix. Le psaume 65 nous dit que tu dresses la terre avec soin, que tu l'arroses, que tu la fécondes et que tu la couronnes. Seigneur, je t'ouvre ce soir la terre de ma vie. Ce sol parfois sec, parfois craquelé par les saisons du combat, mais aussi ce sol qui espère en ton intervention. Je te le donne, Seigneur. Plante Y ce que tu veux. Enlève les pierres, retire les épines, purifie les racines. Et viens y déposer ta semence céleste. Car je ne veux pas récolter selon ma volonté, mais selon ton plan parfait. Je te prie aussi, mon Dieu, pour ma destinée. Tu sais combien de fois je me suis senti perdu, sans direction, sans vision claire. Mais ce soir, je te redonne les rênes. Guide-moi. Conduis mes pas. Éclaire mes décisions. Donne-moi la sagesse pour discerner les bonnes opportunités, la force pour fermer les portes qui ne viennent pas de toi, et la foi pour marcher sur les eaux quand tu me l'ordonnes. Je sais que l'abondance ne vient pas seulement du travail acharné, mais de ton souffle sur ce que je fais. C'est pourquoi je t'invite, Seigneur, à poser ton regard sur toutes mes activités, mes projets professionnels, mes responsabilités familiales, mes engagements spirituels, même mes rêves les plus enfouis. Je veux que tu sois au centre de tout. Si ce n'est pas toi qui bâtis la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Alors viens, Seigneur, et bâtis. Viens bénir les œuvres de mes mains.
Viens activer les connexions divines. Viens faire croître ce qui doit grandir et assécher ce qui me détourne de ta volonté. Je ne veux pas une abondance hors de toi. Je ne veux pas une réussite qui m'éloigne de ta présence. Je veux prospérer selon ton cœur. Que ma réussite te glorifie, que mes progrès soient un témoignage de ta fidélité, que mes percées soient un signe de ta bonté. Et si je dois encore attendre, Seigneur, alors donne-moi la grâce d'attendre en paix. Car parfois, le plus grand miracle n'est pas d'être exaucé rapidement, mais de rester stable dans l'attente. Et toi seul peux donner cette force-là. Alors, remplis-moi de ta patience. Donne-moi la joie dans l'attente. Garde mon cœur reconnaissant, même quand le ciel semble fermé. Je sais, Père, que chaque nuit prépare un matin. Et ce soir, je choisis de me coucher dans l'espérance du renouveau. Je proclame que tu es en train de couronner ma saison, que tu es en train d'orner ma vie de ta gloire, et que demain portera la trace de ton intervention. Seigneur, mon cœur se prosterne devant toi en cette fin de journée. Ma voix s'élève dans le calme de la nuit, comme une offrande. Tu es là, silencieux mais présent, discret mais tout-puissant, et je t'adore. Non pas parce que tout va bien, mais parce que tu es bon, même quand les choses ne vont pas comme je l'espérais. Je ferme les yeux et je te vois. Pas avec mes yeux naturels, mais avec ceux de la foi. Je vois ton trône élevé. Je vois tes bras grands ouverts. Je vois ton regard bienveillant posé sur moi. Et je te loue, Seigneur, car tu ne m'as jamais abandonné. Tu as vu mes journées de peine, tu as entendu mes soupirs, tu as recueilli mes larmes. Et ce soir, je me tiens là, devant toi, non comme une victime, mais comme une enfant espérée, choisie, rachetée. Le psaume 65 dit que tu prépares la terre, que tu l'enrichis avec ton fleuve plein d'eau, que tu arroses ses sillons et que tu la bénis dans sa croissance. Et moi, Seigneur, je me reconnais dans cette terre. Ma vie est ce champ. Mon âme est ce sol. Mes projets, mes relations, mon ministère, mes pensées, tout cela a besoin de ta pluie. Alors je te supplie, viens arroser, Seigneur. Viens déposer ce que je ne peux pas produire par moi-même. Je peux labourer, planter, espérer, mais sans ta pluie, il n'y a pas de croissance. J'ai besoin de ton intervention. Pas une bénédiction superficielle, mais une pluie en profondeur, celle qui transforme le désert en verger, celle qui rend fertile ce qui semblait fini. Je te donne mes blocages, mes plafonds invisibles, ces choses que je ne comprends pas. Pourquoi certaines prières restent sans réponse? Pourquoi certaines situations ne changent pas? Pourquoi des choses que je croyais promises tardent à venir? Mais je ne viens pas pour t'accuser, Seigneur. Je viens pour déposer. Pour te remettre tout cela, non pas comme des réclamations, mais comme des offrandes de confiance. Car même si je ne comprends pas tout, je sais que tu es bon. Je sais que tu travailles dans l'invisible. Je sais que tu es en train d'ouvrir des portes que mes yeux ne voient pas. Et ce soir, je choisis de me reposer dans ton plan, même s'il me dépasse. Je choisis de te faire confiance, même si je ne saisis pas encore toute l'histoire. Je te loue pour ton timing, Seigneur. Ton temps n'est jamais en retard. Tu ne suis pas l'horloge des hommes, mais tu réponds toujours avec précision, avec sagesse, avec amour. Ce que tu as décidé pour moi, personne ne pourra l'empêcher. Ce que tu m'as promis, nul ne pourra le voler. Ce que tu veux produire dans ma vie, tu le feras germer à ton heure. Alors ce soir, je déclare, mon cœur s'ouvre à ta volonté. Ma bouche proclame ta fidélité. Mon âme s'apaise dans ta paix. Je relâche la peur, l'impatience, le doute, l'inquiétude. Et je reçois ta paix comme une couverture sur mon être. Une paix douce, profonde, durable. La paix de celui qui sait tout, voit tout, dirige tout. Je te rends gloire pour les choses invisibles que tu es en train de préparer. Merci pour la promotion spirituelle que tu envoies. Merci pour les alignements divins en cours. Merci pour les connexions stratégiques que tu places dans ma trajectoire. Merci pour les déblocages soudains, les opportunités inattendues, les récoltes surnaturelles. Car je crois, Seigneur, que tu m'emmènes dans une saison d'abondance. Pas seulement matérielle, mais spirituelle, émotionnelle, relationnelle. Et je t'ouvre grand les portes de ma vie. Père bien-aimé, toi qui écoutes même le soupir le plus discret, me voici encore dans ta présence, enveloppé de ta paix. Les heures ont passé, les pensées se sont calmées, et c'est dans ce silence du cœur que je ressens pleinement ta main qui m'enlace. Tu es le Dieu qui ne dort ni ne sommeille,
Et c'est dans cette assurance que je dépose tout ce que je suis. Tu m'as conduite jusqu'ici, Seigneur. Et quand je regarde en arrière, je vois non pas la force de mes propres efforts, mais ta fidélité comme une trace sur chaque étape. Tu as été le compagnon invisible de mes nuits sombres, le conseiller silencieux de mes décisions, le protecteur discret de mes allées et venues. Et ce soir, je veux encore t'honorer non pas pour ce que je veux recevoir, mais pour qui tu es dans l'obscurité comme dans la lumière. Le psaume 65e ramène encore et encore à cette vérité. Tu es un Dieu qui enrichit. Tu n'ajoutes pas seulement des choses matérielles, mais tu enrichis le cœur, l'âme, les relations, les saisons. Tu mets du poids de gloire là où il y avait du vide. Tu couronnes même les années qui semblaient perdues. Tu bénis les sillons, Seigneur, ces mêmes sillons qui avaient été creusés par la douleur, par la solitude, par l'humiliation parfois. Et je te loue ce soir parce que je crois de tout mon cœur que tu n'as jamais laissé un seul de mes efforts tomber à terre en vain. Même les saisons de sécheresse, même les larmes versées seules, même les choix faits dans l'obéissance ont été vus. Et tu n'oublies rien. Tu es un Dieu qui se souvient. Tu te souviens de l'obéissance cachée. Tu te souviens des renoncements silencieux. Tu te souviens de chaque graine semée dans la foi. Et ce soir, je crois que tu fais tomber la pluie de ta faveur. Seigneur, je te présente tous mes projets encore en attente. Ces idées qui me tiennent à cœur, ces visions que tu as déposées en moi mais qui semblent en veille. Parfois je doute, est-ce de toi? Est-ce le bon moment? Est-ce que je suis prête? Mais ce soir, au lieu de m'angoisser, je te les rends. Car si tu as mis ces choses en moi, tu sauras ouvrir les bonnes portes. Tu sauras m'envoyer les bonnes personnes. Tu sauras placer les ressources, les plateformes, les voies de recommandation. Tu es Dieu. Et ce que tu ordonnes, tu l'accomplis. Et je te prie aussi pour ma maison. Seigneur, fais pleuvoir ton abondance sur ma famille. Je ne veux pas seulement prospérer seul. Je te supplie de visiter mes proches. Que chacun reçoive une pluie particulière selon son besoin. Qu'il y ait dans ma maison une atmosphère d'unité, de paix, de croissance. Brise les cycles de pauvreté spirituelle ou matérielle. Renverse les modèles destructeurs, les paroles de malédiction, les échecs transmis. Ce soir, je décrète sous ton autorité que nous entrons dans une saison nouvelle. Une saison où tu guéris ce qui semblait chronique. Une saison où tu ouvres les portes que personne ne pouvait forcer. Une saison où l'on voit enfin le fruit de tant d'années de fidélité, de prière, de travail dans l'ombre. Et même si cela doit prendre du temps, je choisis de m'aligner avec toi. Car tu es parfait dans tes voies, précis dans tes temps, fidèle dans tes œuvres. Seigneur, prépare aussi mon cœur à gérer l'abondance que tu m'envoies. Car je ne veux pas qu'elle me détourne de toi. Enseigne-moi à être une bonne intendante de ce que tu déverses. Apprends-moi à partager, à semer, à donner avec joie. Car l'abondance ne sert à rien si elle ne bénit pas aussi les autres. Seigneur, nous voici arrivés à la fin de cette prière, mais pas à la fin de ton œuvre. Car toi, tu ne t'arrêtes jamais. Et même si mes mots se taisent, même si mes yeux se ferment dans quelques instants pour le repos, toi, tu continues d'agir. Tu continues d'aimer, de guérir, de restaurer, de planifier, de veiller. Et c'est en cela que je me repose avec assurance. Tu es le gardien de ma nuit. Tu es le Dieu qui arrose les sillons, le Dieu qui couronne l'année de ses biens, le Dieu qui fait ruisseler la graisse de ton abondance sur mes chemins desséchés. Tu es celui qui change les deuils en allégresse, qui fait germer la louange même dans les saisons sèches. Tu es le Dieu de la pluie, le Dieu de la croissance, le Dieu de l'impossible. Et ce soir, je proclame que je t'appartiens. Oui, Seigneur, je fais cette proclamation de foi avec toute la sincérité de mon cœur. Étincelle, je suis une terre bénie. Étincelle, je suis un canal d'abondance. Étincelle, je suis une héritière de tes promesses. Étincelle, je suis protégée, couverte et guidée. Étincelle, je marche sous une faveur céleste, même dans la nuit. Étincelle, je ne manque de rien, car tu es mon Dieu. Je déclare que la pluie de ta grâce tombe sur moi, sur mes enfants, sur mon foyer, sur mon ministère, sur mon avenir. Je déclare que la stagnation se brise, que les chaînes se défont, que les limites sont levées. Ce soir, je sors du manque, du doute, de la crainte, et j'entre dans ton abondance divine. Pas une abondance vide de toi, mais une abondance alignée à ton cœur, bâtie sur la fidélité, remplie de justice, portée par ton esprit. Je te loue, Père,
pour cette visitation silencieuse mais puissante que tu opères en ce moment. Je ressens ta paix. Je ressens ta main. Je ressens ta joie qui m'envahit. Et je sais que ma nuit sera douce, non parce que tout est parfait, mais parce que toi, tu es là. Merci pour ta patience. Merci pour tes promesses. Merci pour tes provisions. Merci pour tes plans parfaits. Je me couche ce soir rempli, apaisé, renouvelé. Et maintenant, bien-aimés frères et sœurs, je vous bénis au nom puissant de Jésus-Christ. Que la paix de Dieu repose sur vous comme une couverture chaude. Que ses anges campent autour de votre maison. Que votre sommeil soit réparateur, et que votre esprit reçoive des rêves prophétiques. Que l'Esprit Saint parle à vos cœurs durant cette nuit. Qu'aucune oppression, aucune peur, aucun tourment ne vienne troubler votre repos. Que la pluie du ciel tombe sur vous, dès cette nuit, et que demain vous vous réveilliez dans une atmosphère de percée. Merci, bien-aimés frères et sœurs, d'avoir prié avec nous ce soir. Étincelles, puissiez-vous ressentir la paix, la protection et la force que Dieu déverse sur chacun de vous. Étincelles, n'oubliez pas, priez, c'est la clé. Personne avec les mains jointes si ce moment vous a béni. Abonnez-vous à cette chaîne, activez la cloche de notification, et surtout partagez vos intentions de prière en commentaire. Nous les lisons. Nous prions pour vous. Nous vous portons dans la foi. Que la grâce et la lumière de Dieu vous accompagnent tout au long de votre nuit. À demain, pour une nouvelle prière sur Prions ensemble. Soyez puissamment bénis.